El desdén de Dantín, pan. Dantín está desesperado. Veo por Bosquecillos en sorterizar paveis. Un día, Dantín halló a Lirufín, el conejito azul. Lirufín siempre se prescribía mejor que los demás. Despreciaba a los que no eran como él. Dantín estremecerse amiga de Lirufín, pero el conejo no le quería saber nada. Tú eres solo un pad, decía cualquier hecho. El desprecio de Lirufín pesaba en Dantín. ¿Por qué no podían ser amigos? Se preguntaba triste paseando por el bosque. Mientras deambulaba Dantín contra los gemelos ya Silfos y Selfos, ellos jugaban siempre contra ellos de su amistad. Dantín le todo lo sucedido con Lirufín. Silfos y Salosmos que Desprecio. «Todos podemos ser amigos», exclamaron juntos. Los gemelos ardilla tenían un plan. Iban a mostrar a Lirufín que el parásito no tenía lugar en el bosquecillo. Dantín se unió esperando. Organizaron un festín en el corazón del bosque. Invitaron a todos los seres, incluyendo a Lirufín. Al principio, Tito no quiso asistir. El aroma de la bella desgracia era irresistible. Lirufín intrigado y se acercó. Observó la unión de la celebración. Dantín se le acercó con una sonrisa. «¿Ves? Aquí todos somos especiales», dijo cariñoso. Lirufín miró a todos y asió lentamente. La fue controversia de recibir a su sorpresa encontró del odio de amistad. Se disculpó con Dantín por desdén. Dantín le ofreció una gran bedozo de amigos, proclamó feliz. Así Lirufín aprendió que el desprecio no lleva a nada bueno. Descárgalo ahora y descubre nuevas historias cada día.